Haka jingrakhi jinghi paiba riungai Hindu mentau senambat khamtam kadairu ke jingrakhi ki bayo bandrakhi lai doi klem ki kendon ki patenge na ki bor pnya district namar ki arsenam ke jingrakhi kalong ka bapja na ka daw jong ka jingsha lingsham how klam covid bat menta ka kanti la sakhi ba ka jingle nyam puja ka jongki kalong hakur kom ka basongkun hapo ka jalahi bro kawai hakani kanti la sakhi ru babun ki nong yalam jong ki seng sain parthai khamtam na ka seng national people party bat ka all india trinamool congress bat jong ka BJP kilalek ban yuk jat haki babun ki pandal ka badai ka chaka mani blei ka chungki la sakhiru baw mintrang ba ka jalaw konrat ke sangma balek ban yuk jat haki chaka mani blei bat ai khu blei ru ipai ba riungai Hindu ki balai simanta shirham hagani ka jingle niam ka chungki bat sakhiru ya ka jing simanta ka jong u hagani gale niam puja dak ba shat lang bat kilong kme Nolor konra la sakhi langru yo Dr. Mukul Sangma ubade nongilam kaliang persha kumju ru ba Charles Pongrup ubade president ko All India Trinamool Congress Meghalaya Pradesh kumju ru ka kong Aljiva Jirenja kapadi ka kartong TMC na 17 North Shillong bat ba sambor lang dingdo चलो मेरे साथ तो गया तो सभी को हैप्पी पूजा आप लोग एंजॉय कीजिए ठीक है थैंक यू सबको प्रणाम मेरे तरफ से और ये पूजा का शुभेच्छा सबके लिए Nalor kini kila donru ki jingring dur ki pla sapriang ba ki rensan social media hak bau menteri sarkar uba pe yakatnat ri jingri uba deiru ameli ka 19 sau Shillong uba sanbor sulai ulai simenta dakaba syat ka ba ki pai ba kidang ya thapti Hakani ke jingle niam puja jing pai ba riungai Hindu lai iru ya ka executive member jong ka KHDC ka wapat ya ka Nat Forest ka kong Magdalene S Maulong ka badai ru ka kertong jong ka NPP ban yakun ni election arjar pulai na nongpo khonsi kalai simanta ba kilong kme ban ya shat hakani ke jingle niam kirungai Hindu Shushu la sakhi langru yo nongkit kam ke NPP ubodon jingtmu banyakun kumu kertong hakani ka election na kaseng NPP na penthorum khra katau ba roki hak bala sakhi ya ka jingshimta ka jungu banyashat haki pandal mani blai